Mäin Numm ass Jeff Medinger, ech hunn 29 Joer, ech schaffe lo schonn säit bal engem Joer hei bei der Ameco, sinn hei als Maschinnebauingenieur agestallt. Ech hu meng Studien zu Ooche gemaach op der RWTH, do hat ech meng Bachelor a Master am Konstruktioun an Entwécklung gemaach, vun der Produktioun bis Thermo, alles wat Verfahrenstechnik ass. An ech hat eben mäin Choix fir Konstruktioun an Entwécklung gemaach, well ech ëmmer gär eppes gebaut hunn. An jo, ech fänke moies dann ëmmer hei um rouegen Büro un. Da kucken ech, wat wat um Programm steet fir den Dag. Dat ass entweder Rendez-vous mam Client, Kontakt ophuelen op de Visite vum Chantier, Plange vun den Aarbechten, déi ze maache sinn, Pläng zeechnen, Preparatiounsaarbechten, fir Konstruktiounen ze hei am Atelier selwer maachen ze loossen, Schweesserei schwätzen, mam Usinage schwätzen an da kucken, dass de Projet realiséiert. Gëtt. Dat ass dann, do musse mer vill Acteure schwätzen. Wat mer ganz gutt gefält hei bei der Ameco selwer, fannen ech, dass een hei de Projet vum Ufank bis zum Schluss derbäi ass. Du fänks un mat der Offer, du iwwerlees wat ze maachen ass, du gesäis d'Material erakommen, du gesäis wéi d'Material geschafft gëtt, du schwätz mat de verschiddenen Acteuren hei am Schlässerei, am Usinage an och um Montage, wéi maache mer et, wéi kënne mer et maachen. Wann alles funktionéiert, dann ass dat tiptop an dat gefält mer flott. Wat ee muss matbréngen fir an de Beruff ass absolut Eegestännegkeet an och Teamfäegkeet. Muss ee mat ëmmer mat ville Leit, Acteure schwätzen, sief dat intern oder extern vun der Firma. Raimlech denken, wéi hëls de eppes auseneen an ganz vill Organisatioun a Planung gehéiert derbäi. D'ANEIL hëlleft ganz sécher den jonke Schüler hire richtege Choix ze maachen am Ingenieursberäich. Och wärend dem Studium hëlleft d'ANEIL ganz sécher fir ze wëssen, Wéi gesäit herno de Beruff aus? Wou kann ee schaffe goen? Éischt Kontakter a mir huet dat och ganz vill gehollef. Mäin Numm ass Jeff Medinger an ech si Maschinnebauingenieur.